Hey, baby panda, chécate esto. Ah, Axel, ¿de dónde sacaste eso? Las hice con mi ácido. Bueno, ¿qué importa? Hasta unos truquitos. Oiga, ¿no quieren un... Mi camiseta? Ay, espérate, casa, espérate, era mentira, era bait, espérate. Hola, 911. Quiero llamar una ambulancia. Rápido. ¿Me repite cómo es que cayéndose de las escaleras recibió 36 apuñaladas? No sé. Jimmy, apresúrate. Porque soy yo el que tiene que pagar. Porque lo apuñalaste 36 veces. Eres inmaduro. Ahora que lo pienso, tú no tienes regeneración, ¿verdad? Porque a mí siempre me tiene que tocar lo peor.